Hello everyone, welcome back to my new video. So, chong tabok chini dogano faituino oro kaisa chini dogan bai nangjak dental clinic tongo oro nani basai tabok CCTV camera installation khlai tongo. Hey guys, iko norok DVR ani yago nugui mankana ang already unboxing khlai paikha o jagao seng tabuk hard disk installation khlainai obongkha Proma company ni DVR oro BGA cable te HDMI 4 channel supported norok LAN connection bo rimano o jagao ingke faidi obno song open khlai lainai hard disk connection ni bagai iko bo tolatikhe ma khulogo Hingke aboni sai sekang norok kisa nainadi The Dentist khumlung o jagao norok boarok sokokjak khe sokokjak manpho jotono khlaimano hingka khe chong oro no CCTV installation khlaina phaijak hingke tabuk DVR ani open wngkha tabuk oro hard disk thepanai hard disk 1 terabyte ni iko abo SSD hinui hinjago norok nangkha khe SSD bo thepaina mano SSD thepana thangkha khe kisa costly khlainai haifano kokrui SSD hingke speed mano CC camera rokni bagui hingka ke SSD no jotono sai hamkogo kwbang nung GB ni install khlai mano oro hingka ke camera attach khlai wall fix khlaijaknai o bisingo no cable rok no khorop sakai nugiajak khai dai ri mano ta hingke tabuk hingke hard disk connect khainani bagui ang SATA cable no unboxing khai tongo iko SATA cable tei iko obo hingke power connector cable norok obono thepanani belai no easy tamo norok niji bo installation khaina khe khaina mano obo kono jaga nanglak bini jaga no bo nangnai iko tei nung kubuni tikhe dana hapano oro dawi simaya ta abo bini je khorop kai connector ni point rijak tongo aboni bagui hingke tei tabuk khai SATA cable connection khai rikha hingke chini DVR connection complete tabuk chong obono close khlai screw tight khai risinai obo hingka khe outdoor ni bagui bullet camera tabuk obono unboxing khlaina thang tongo iko norok nugui manano obo khe outdoor o bisi thepajago obo bo same Proma company ni obo screw rok oboni chini main camera iko aro tongo obo hingke bini cable connect khainani bagui power cable bini video ni iko oro flashlight bo tongo flashlight bo gwnang obo hingke tei kaisa hingka khe obo khe indoor ni bagui bisi use khlaijago obo hingka khe fitting jaat iko norok nugui mankha tongkodi ang norok no kagos kwchung khologoi phunukano o camera bo belai kheno hamo wide angle ni bagui hingka khe belai khe kuar khai no nukjago nok bising rogo thepana bagui hingka khe hingke abo hai khe thepai mankha ta wall o hingke faide chong wall fuklainai wall o attach khlainai yang malik rok achaklai mobile ekkraklaijak yang fugui tongo Iko naidi thepaka kaisa obono kari bo tei kaisa tongo. Hingke bai rok tabuk khe chung basi songni dogano sokpaiui ani banta naiti nailai tongkha actually khe tini ani naiti painani kuno ang wansokjakya ani husband ni loge phaimani si bo kaisa chuk t-shirt rok ma manno hinui bongni aro phaimani si basui phunukui iko nung daily chumnai naiti sokpaikha free size ni no bo paito tuisong tongkha tlang rukdi hinui sao hingke ba angbo wansoka waisa puro to ang bongni aro naitugbai thangka omo hai manya obo mar kheno chumthogo asukano comfortable pura chumkhe kwchang ong tongo tei bo free size ang chajago hingke iko boni bo nai tongo darani aro hingke abono do mansachak hinui kangnoi paina kha hingke ang o kangnoi namani yagulo tei boni aro tei kangnoi si tongsiu abo khwnake no pai thangnai hinui sao hingke ba dakon tabuk to ani nangya naiti nogo tongo haifano tabuk pai talangoi sui tubai ekdom ready khe tongnai jefro ani naiti pai thango afrono karibai chumsinai hingke bai rok norok tabuk sadi o kangnoi ni bisingo norok bo color no chajakha hingke obo namani yagulo khe chung kisa mikhutung rok paijaknai tongo iko nawi nakha
hingke faike no first to oro mogodom maimi mogodom si paimana khawake boni favorite bo marken thokjak po hingke angke paikha iko hukni chakumra bai khundrupui yarong ganang ang nogo kai tonna bagoi haike no yarong nai payo hingke oboni yagolokhe muitububar iko finally muitububar tini ekdom fresh kahamarok manfaika kono somoyo hingke haino khoibaijak khairok mano hingke ba tini khe mansa sakhenai mothak noi naina senai sai tongo kaisa motha 20 tabo khechung nogo sakpaikha hingke ang muya paimani khe norok no phunuk jaglia ek loge no waise bai 2 kg pai tukha tabuk to wathui muya dam komikha kg bo 25 taka se klai tongsibo 2 kg 50 taka hingke iko oro chusa tongo chusa songnai tei chusa hingke tonsinai khana jasinai hingke obno tabuk chakhui songnai ekdom sul khaiye hingke ani dol no bo mui rohornai bono tabuk sahannai obo 2 kg paijak chung tosok jabai miya hamjago wathui muya no hingke markheno chung haike no 2 kg rok paijago sersa hingke 30 taka hingke sernai nakhe 50 taka haini bagai sernoi no namani chawan honai haike mang najago hingke iko songoi tongo ani dol pushpa bo waise no lebu blai rok tui ruphaika tabuk songoi tongo bono bo mui rohor sinai motom soka mui hingke abo songbai tabuk khe a bai phantok songoi tongo kasing mosla ruwoi tabung kang thaipung rathama thangtongo iko chakor yangte ralia tang hingke oro bahan kabang hediba hingke ke thaipung tabung norok how to cut thaipung yangte radi emdike radi noro sakurno ekdom oste ke raital thangdi haike radi iko kaham ke nai radi engko yasirok raja kana naidi an pore hingke ke abo hai khaima pore ke suina ja mani tuisong khoroi ko bokong no haike rom dikisa hai ke sekak di ongna nai khawa ongna nang kha ai ko porsi baigan amon pore ke ya am haike ye sekak dita ke amon pore hingke ke yang kisa ke radi talented thaipung gene party obviously thoi thau tu tang da tha on je nil tongma rong no ke tambai humai ke muitu bulai tong kai nobra bari gana rogo muitu bulai be hukai ta bo best tatin kago yechin or ta muitu bulai bo kring ke laki bembu bulai rogo hoya bai senango kan tissue paper bai nai tissue paper tu di ekon ID obo bo hanyo hai ani dal puspati ru phemani no othai pangbo bonotai bo haino hai hambai blab maro ko jil kotor mang to khan hande ang thai pang busloi ni slai oma hai si thok jago jil thoka wa chikon ungjak oi ani melai di de heko akwa kaisa sai ne grana kutul buslai naman ben kutul yang suka morong mani tei butuh suka first time ang test khaine ka iko ba kaisa koplo tu yang to ka na phai di nang tak sari ko phai kol sana mani bai sin hani nil ko pha bai thanga puran sari di phai de no nhưng phải đi nông em nghe nào vào đây cầm đồng như cầm được không kam to kre bo sim na jang ta nó như mà đi chúng ta đi kêu có nó nahan proposal number ana kol sa sai nei kha nong ta sai nei gra de jatra angole di jatra khai pe kha Sini bus lei don jang nei bhai tha thok motamoti kaham no angke asok waisa purna hai le waisa purun sis thok ja pu ko teyong ja ajar den ka saimali ko nai di ja bai tu teyong kha ke nang thepong khak sa ja bai tu teyong kha tam chanam song da
tak bazar tu thana nangsana yang sabai khaba bazar thang nang chungten dara ma kangro bese Okay. bus ka hote masa kangro sai tong tu ta borok thang bahai wa borop saman ndeke Bahaya barang-barang mengenai tanah. nasi nai tre ma borok thang so tre sor mana mana Nung sung này nung nghỉ chẳng này ta. Ăn keo có bay sạc có bay chỉ sau. Hay cái yori đi. Yori. Có hay cái. bus lai phekong nai thabor ka sang chi bo khai tha Hay cái sau. Tan tan cái sau. Sao bay miếng suka. Jenil.